Mèsalla tatandhung bânnè nga' lambâ' polè. Mon tatandhung, "Adhu, Mas." "Arapa, Dik?" "Tatandhung." "Jhâ' rèng matan ta' ngabâs, yu." Oh, Bu, mon ghi' nyar-anyaran. Mon bâdâ rengngè' nègghâ' ka bâdâna, ègheppa' rengngè'na sambi ngoca', "Uh, arèya ngèkè' tang yayang," gitu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahi ma sya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa ba'du, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi salèrana sè molja Kakanda Kiai Abdul Hamid, sè bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'zimi segenap para alim, para ulama, sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asmana tong parsèttonga, karna mon èsebbhut tong-sèttong, nèka ngabsen nyamana. Pangajiân nèka pas ta' marè maghi dhâggi' koltong. Sanaosa bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asmana para ajunan sadhâjâ, namong tantona ta' ngorangè rasa hormat ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan. Sè bhâdhân kaulâ hormati sahibul bait, sahibul hajah. Pasèra sahibul hajah nè? Al-Hajah Umamah. Moga-moga kaparèngna barokah. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ghuru ngajhi. Sè bhâdhân kaulâ hormati sadhâjâ jamaah sitkon, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat, sè sadhâjâna malar moghâ èrahmatanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong dhimèn, sanget pantes tor parjhughâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, bitalaffudzi alhamdulillah tsumma alhamdulillah. Karna è sa'at malem mangkèn, bhâdhân kaulâ sareng ajunan kaparèngan nè'mat sè sanget rajâ dâri Allah, yakni sehat wal afiyah, sehat zahir tor sehat batin, saèngghâ bisa akompol è majlis sè sanget barokah ka'dinto. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan ta' ghun èpaakompola neng è dhunnya, namong bhâdhân kaulâ sareng ajunan moghâ-moghâ èpakompola ghu'-lagghu' neng è ajunanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng ajunan ghu'-lagghu' èpapolonga sareng para masyayikh thariqah An-Naqsabandiyah, sareng para mursyid thariqah An-Naqsabandiyah. Malar moghâ jhughân bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpapolonga sareng para nabi, para syuhada, para solehin. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè samè molja tor èmolja'aghi Allah. Èstona undangan ka'dinto apanthak duwâ'. Ri'-bâri'in Pa' Sanhaji ka'dinto ngonjhâng dân ghulâ, "Kèyaè, ta' langkong malem Kemmès wajib hadir." Wuh, ta' nangghung panèka. Langsung hokomma wajib. La haula, ca'èpon dân ghulâ. Dân ghulâ ngoca' ka Pa' Sanhaji, "Èngghi, insyaallah, moghâ-moghâ sobhungnga halangan. Moghâ-moghâ dân ghulâ bisa hadir dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiyah." Akhèrra arè Sennèn manabi ta' kalèro. Nelpon polè sè Pa' Sanhaji. Enjâ', Pa' Sanhaji rè can dân ghulâ. Nelpon polè. "Kèyaè, akantha ta' patè positif sè malem Kemmès ka'dinto, Kèyaè." "Apa-napa?" "Marghâna Ra Hamid ghi' ta' rabu bân bâdâ acara," ca'èpon. "Oh, èngghi ta' ponapa. Ta' ponapa, ta' ponapa. Soalla malem Kemmès, malem mangkèn ka'dinto, èstona dân ghulâ parappa'na sibuk jhughân bâdâ è compo'. Dhâddhi bâdân ghulâ è compo' parappa'na bâdâ kesibukan karna lagghu' ka'dinto nyèbuna aba bâdân ghulâ. Lagghu' ka'dinto nyèbuna aba, dhâddhi ghi' buru santrè ghi' masang terop ponapa. Santrè mangkèn mon ta' èorèngè kadhâng lom-nyèlom. Èngghi è adâ'ân, tapè mon è dina ondur, makè lagghu' kadhâng ta' marè kalakowan, bâne. Mangkana èjâgâ bi' dân ghulâ. Èjâgâ. Èjâgâ. Abu, ajâgâ ghi' ta' marè masang terop ghi' buru. Ghâjâ' Pa' Sanhaji. "Ampon berangkat, Kèyaè." Aro ta' bâbâ mon ka Pa' Sanhaji. Ghâjâ' dân ghulâ padâna bân sè èkerrap teng di tèmor ka'dinto. Moghâ-moghâ manfaat ta' èngghi. Moghâ-moghâ barokah. Pojhur. Pojhur lorong teng di tèmor ka'dinto ampon saè. Coba ta' saè, puh, ghâjâ'. Sè èghibâ bi' dân ghulâ mobil towa. Èngghi. Sè èghibâ mobil towa. Mon pas ghi' nga' sabbhân lorongnga. Salalako ètelpon, èsoro ghânjhâ ka supir, insyaallah bâna locot sèttong bâne. Pojhur ampon la bhâghus ta' èngghi. Lorong ampon bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Namong dân ghulâ lakar manabi èonjhâng neng è acara sitkon ka'dinto. Salaghin bâdân ghulâ ta' sakè'. Salaghin bâdân ghulâ sehat. Bân sobung halangan sè sanget krusial, sè sanget mendasar, insyaallah bâdân ghulâ menyempatkan untuk hadir. Insyaallah. Sè penting panjhennengngan sadhâjâ jhâ' tobuk. Sossa mè' pas tobuk. Karna terkadang manossa ka'dinto senneng ka sè nyar-anyar bân bhusen ka sè pon laju. Mangkana dhâbuna ulama, "Al-insanu jadid wa yuhibbul jadid." Manossa nèka makhluk sè anyar bân senneng ka bhârâng sè anyar. Nèka. Mangkana pa'-bapa' biyasana mon ghi' buru akabin, masyaallah, cintanya 100% ka binèna. Obu, mon ghi' nyar-anyaran. Mon bâdâ rengngè' nègghâ' ka bâdânna, ègheppa' rengngè'na sambi ngoca', "Uh, arèya ngèkè' tang yayang," gitu. Iyâ napa èngghi? "Arèya ngèkè' tang yayang, korang ajhâr, rengngè' tidak berperikemanusiaan," gitu. Ajhâlân, mèsalla sè binè' tatandhung, bâtona sè èghighirin. Binèna ajhâlân tatandhung, "Adhu, Mas, arapa, Dek? Adhu, ya Allah, arapa, ya, Dek? Tatandhung, Mas. Adhu, dâ' remma sè dimma sè sakè', mayu, Dek, entar ka dokter, Dek, otabâ pècet ka dhukon." Pas èkèntarèn bâtona, "Huh, bâto korang ajhâr. Tang binè pas sakè', èjhâ-ghânjhâ sanèka ta' èngghi." Jhâjhâl mon pon laju. Èngghi. Pa'-bapa' rè lèmo' sè nambâ'â. Ko nyarè sè anyar ko dâ' remma. Lakar jhâreng jhât nè', ponapa nyamana? Manossa. Manossa nèka bhârâng anyar, senneng ka bhârâng sè bu-ibu nèka mon nangalè kalambhi anyar, biyasana kabhuru sè mellèya. Ding la marè èbelli ollè bârâmpa bulân, Asalèna polè, mellèya polè. Ta' ènggi? Nah. Mon dhing pon laju. Pa'-bapa' mon pon laju ta' ènggi? Pon dhâddhi mantan laju, bânnè mantan anyar. Binèna èkèkè' rengngè', "Mas, èkèkè' rengngè'." Akorap aotan la dhi', èko. Tadâ' aotanna, mellè bârungnga lao'na ya, bâdâ aotan nèko. Ya Allah. Mèsalla tatandhung bânnè nga' lambâ' polè. Mon tatandhung, "Adhu, Mas." "Arapa, Dhi'?" "Tatandhung." "Jhâ' rèng matan ta' ngabâs, yuk." Oh, bu, mon ghi' nyar-anyaran. Mon bâdâ rengngè' nègghâ' ka bâdâna, ègheppa' rengngè'na sambi ngoca', "Uh, arèya ngèkè' tang yayang," èko. Insyaallah, insyaallah manabi èonjhâng acara sitkon, bhâdhân ghulâ akan berusaha hadir asalkan tidak berbenturan kalabân acara sè sanget mendasar, ta' sakè', bân lain-lain sebagainya. Bân tantona panjhennengngan dâ' remma sè ta' tobughâ. Polana mon tobuk, ghulâ makè abhânta biyasana ta' èkèdingngaghi nèka. Arè ta' rèng jhât Kè Gusay, ri'-bâri'na Kè Gusay, satèya Kè Gusay polè, kowa. Ya Allah. Tandhâna orèng ta' ollè hidayah nèka ghâmpang tobuk ka pangajiyân. Tandhâna orèng ta' ollè hidayah nèka orèng bilâ tobuk, ghâmpang tobuk è dhâlem parkara-parkara sè bhâghus, termaso' è dhâlem hal pangajiyân. Orèng ka'dinto neng è dhunnya. Neng è dhunnya ka'dinto, manossa. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ manossa, bahkan dhunnya bân essèna ènggi ghulâ bân sampèyan, nèka èlaknat bi' Ghustè Allah. Dhunnya bân essèna ènggi termaso' dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto èlaknat bi' Ghustè Allah. Bâdâ sè ta' èlaknat. Pasèra orèng sè ta' èlaknat? Pertama, orèng sè senneng adzikir dâ' Ghustè Allah. Mangkana panjhennengngan paistiqomah ngèrèng sitkon ka'dinto. Karna è dhâlem sitkon ka'dinto essèna ponapa? Dzikir. Nèka. Pertama, orèng sè senneng adzikir. Sè nomer dua, orèng alèm sè ngajhârraghi èlmona bân ngamallaghi èlmona. Nèka orèng sè ta' èlaknat nèka. Sè nomer tello' pasèra? Orèng sè senneng ngajhi èlmo. Nèka. Dhâddhi, panjhennengngan ka'dinto sè senneng hadir ka pangajiyân, senneng hadir ka majelis ta'lim, senneng hadir ka majelis dzikir, insyaallah panjhennengngan panèka lakar orèng-orèng sè ampon èpèlè bi' Allah untuk dhâddhi orèng bhâghus. Karna ta' mungkin, Yu. Mangko ngoca' yu atolè ka dâjâ. Karna ta' mungkin, Yu, hadir ka pangajiyân mon ta' kèng ollè hidayah dâri Allah. Orèng mon ta' kèng èbimbing bi' Allah, malarat sè hadir ka majelis dzikir bân ka majelis ta'lim. Nemmo bhâi alasan. Alasan utama mon è jhâman nga' mangkèn nèka napa? Sinetron TV. Pertama, wuh, tako' ketinggalan. Sinetron, acara-acara televisi. Jhân lebur, jhân dâ' budi, sampè' kalân pasa, acara TV nèka jhân bhâghus nèka. Mangkana kadhâng bâdâ na'-kana' dât-ngodâdhân nèka biyasana, sè dât-ngodâdhân, ta' onèng mon sè towa mè' ta' noro' kèya. Kadhâng ta' atarawih marghâna nèngghu sinetron. Nèka. Dhâddhi bânnya' alasan. Kadhâng ta' endâ' hadir ka pangajiyân karna ghi' mau chattingan WA, FB, Instagram, dan lain sebagainya. Mangkana ghulâ kadhâng hadir ka pangajiyân nèka kadhâng bâk lesso kadhâng. Anapa? Lesso. Karna kadhâng ghulâ abhânta, èngghi, menyampaikan mau'izah, sè è bâbâ mècè' HP kadhâng. Ghulâ menerangkan tentang halal haram, sè è bâbâ amaèn Instagram. Ta' èngghi? Ghulâ morok ma'lè manossa bisa dhâddhi pènter, sè è bâbâ asyik amaèn Twitter. Dâi. Mon sè nè'-kènè' ta' masalah. Mon sè nè'-kènè' ta' masalah. Kadhâng bâdâ. Sè towa ta' kala ka sè kènè', ro-nèrowen kadhâng. Nèka. Dhâddhi zaman mangkèn nèka orèng ngajhi nèka bânnya' ghudhâ'ânna, bânnya' ujianna. Mon ta' kèng karna ollè hidayana Allah, ta' mungkin bisa hadir dâ' ka pangajiân. Aponapa, Kèyaè? Ma' parlo ngajhi? Nah, nèka. Aponapa, Kèyaè, ma' parlo ngajhi? Ma' èman-ka'emman, Kèyaè menerangkan tentang pentingnya pengajian, pentingnya hadir ke majelis taklim. Nah, jawabanna, orèng nèka èsoro ngajhi ma'lè dhâddhi orèng sè pènter. Bilâ pènter, maka èarep bisa dhâddhi orèng sè bhendher. Lakar èngghi, ta' sadhâjâna sè pènter bisa bhendher. Ta' sadhâjâna orèng pènter nèka bisa bhendher. Bâdâ orèng pènter kèng ta' bhendher. Padâna bân para koruptor, ro. Aro ter-pènter, ro. Ngèco'on ghuna bhândhâ mangsèn, ro. Mon malèng kan, fuh, malèngnga sapè, ngèco', ro. Oh, wuh, ngerraè pellona. Mon koruptor, ro, sè ter-pènter, ro. Adâ' asiân. Ghuna bhândhâ tanda tangan, bânnè ghun 1 juta, 2 juta, triliunan. Sè èlang bahkan triliunan, miliaran triliunan sè èlang. Ghemmet. Nèka. Dhâddhi, kassa' nyamana orèng pènter kèng ta' bhendher. Lah, dân ghulâ sareng panjhennengngan èpakon ngajhi, ma'lè dhâddhi orèng pènter bân èarep dhâggi' ma'lè dhâddhi orèng bhendher. Nah, nèka. Kadhi ponapa? Mon orèng budhu. Ah, mon orèng budhu jhât biyasana bânnya'an kalèron, mon orèng budhu panèka. Mon orèng budhu bânnya'an kalèrona. Bhidhâ bân orèng pènter. Mon orèng pènter, insyaallah makè kalèro ghi' bisa terbimbing. Kèng mon orèng budhu, iyâ, bânnya' kalèrona kadhâng. Dhâddhi bâdâ orèng bhendher kèng budhu. Bâdâ orèng bhendher kèng budhu, ta' andi' èlmo. Lah, orèng bhendher kèng ta' andi' èlmo. Nèka biyasana kenceng macermettan ka orèng sè andi' èlmo. Conto, bâdâ orèng budhu ètanya'aghi, "Ka', teng dimma?" "Teng budiyân." "Entara ka dimma?" "Entara ka adâ'ân," nèko. Kan bhendher, kan? Tapè jawaban kadhi ka'dinto noduwaghi jhâ' abâ'na nèka budhu. Jhâ' rèng sè ètanya'aghi bânnè nga' ghânèka, mon nga' ghânèka onèng kabbhi. Jhâ' lakar jhâ' teng budiyân. Maksodda bân teng dimma, apa dâteng pasar, apa dâteng roma, kan sanèka. Nèka. Dhâddhi mon orèng budhu nèka makè bhendher kadhâng macermettan ka sè pènter. Bâdâ orèng budhu kaèlangan sepeda motor. Ghi, ghellâ' kaèlangan sepeda motor, kalagghu'na salameddhân. Ampon la tatangghâna ngoca', "Lu ra, Ka', ma' anè." "Arapa, Kèng?" "Biyasana orèng sè asalameddhân rèya mon ollè nè'mat, arèya bân kaèlangan sepeda motor ma' asalameddhân. Arèya dâ'remma rè ma' tabâlik ka tonè, ko." Pas ngoca' orèng sè budhu, "Iyâ, engko' kan asalameddhân karna sepeda motor jârèya la ko' ètompa' bi' engko', entara ka pasar ètompa' bi' engko', entara ka masjid ètompa' bi' engko', ka ma'-dimma ètompa' bi' engko'. La, pas bâri' rè èlang, ma' pojhur ta' èlang parappa'na ètompa', èko." Jhâ' sakènga èlang parappa'na ètompa', ta' rèng pas èlang bân engko', èko. La nèko orèng mon budhu iyâ bhendher lakar ka polana. Ngèngghun maceremmet. Nèka. Bâdâ jhughân orèng, mangkana dhâbuna ulama, ahli ibadah kèng budhu, biyasana bânnya' kalèron. Orèng ahli ibadah budhu, biyasana bânnya' kalèron. Kan bâdâ carèta. Bâdâ orèng seppo nèka ahli ibadah mandi neng è songay. Mandi neng è songay, marè mandi neng è songay, ghânèka abhâjângnga duha. Dhâddhi ghu-lagghu asolat duha ka masjid. Mandi ghâllu è songay. Marè mandi, awudu. Marè awudu, ongghâ ètekkem dhi'-andhi'na. Anjâr la biyasa orèng mandi songay, ro. Ètekkem dhi'-andhi'na. Ètemmo bi' mantona sè alumni pesantren. Ngoca' sè mantona, "Pak, Pak, Pak, Pak." "Apa, Cong?" "Bâh, empiyan ghânèka ghi' buru marè ngara' wudu, ghi?" "Iyâ." "Arapa, Kèng?" "Bâh, ghânèka ma' panekem sampèyan nèko." "Iyâ, bâtal, Pak, wudun, Pak." Pas ngoca', "Bân rè tao apa, Cong?" Dâri dimma bân tao jâ' rè bâtal? Èngghi bâtal, Pak. Empiyan nèko jâ' rèng pas ètegghu' langsung, tadâ' satir. Tadâ' bâtes pas ètegghu' langsung, iyâ bâtal. Bân rè, Cong, ma' tao. Ghun ètegghu' bâtal. Jâ' rèng èkèbâ bhâjâng ta' bâtal, èkowa. Nah, nèka. Nèka orèng budhu nèka. Dhâddhi mangkana mon orèng budhu nèka, sabiyasana makè pon ahli ibadah bânnya' kalèrona. Nèka. Bâdâ orèng budhu entar ka Mekka, haji. Orèng budhu entar ka Mekka. Lah, neng Mekka nèka, orèng abhâjâng ngadhep dâ' kamma bisaos, sè penting ngadhep ka Ka'bah. Dhâddhi mon bâdâ è dhi bârâ'na Ka'bah, iyâ dhep dâ' tèmor, ta' èngghi? Mon bâdâ è dhi dâjâna Ka'bah, iyâ dhep dâ' lao'. Ampon dâteng Mekka, dâpa' ka romana, empa abhâjâng ngala' sakarep dhibi'. Dhep dâ' lao' madhâddhi pas, "Usolli fardhu dhuhri arba'a raka'atin." Allahu Akbar. Komo Allahu Akbar. Can kompoyya. Kè. Kè, neng-enneng pagghun. Pagghun abhâjâng. Sampè' marè. Dhing marè, "Assalamualaikum, assalamualaikum." "Apa, Cong?" "Bâgè. Ma' dâteng Mekka jân anè sampèyan nèko." "Apana sè anè?" "Bâjâ rèng sabellunna entar ka Mekka sampèyan mon abhâjâng dhep dâ' bârâ'. Ma' pas dhing dâteng Mekka sampèyan ma' pas dhep dâ' lao'." Pas ngoca' orèng nèka, "Mangkana, Cong, ghu'-lagghu' mon andi' pèssè, pas dhuli mangkat ka Mekka, èkowa." "Bâh, anapa kèng, Kè?" "Mon è Mekka rè, Cong, orèng abhâjâng dhep dâ' dimma bhâi, dhep dâ' lao' ollè, dhep dâ' tèmor ollè, dhep dâ' dâjâ ollè." Iyâ, rèng Ka'bana jhât bâdâ è ka'issa'. Èngghi mon neng dhi bârâ'na Ka'bah dhep dâ', mon neng dhi lao'na dhep dâ', mon neng dhi dâjâna dhep dâ' la. Iyâ, mon neng Indonesia, la. Sè la ghânèka dâri Mekka ollè radio. Ollè radio neng è Mekka èsettèl, kan ka'issa' makè berita kan bahasa Arab. Anyanyi bahasa Arab, can neng pèkkèra, "Buh, ma' ngajhi malolo rèya èkowa." Èsettèl neng è Mekka. Dâpa' ka Indonesia, channel la obâ. Èsettèl. Bânnè ngangghuy bahasa Arab, ngangghuy bahasa Indonesia. Nyanyèna iyâ bahasa Indonesia. Pas ngoca', "Bun jâ' ra mon rèng Arab ma' tokang nèpo èkowa." Nèka. Dhâddhi, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto para rabu, èpakon ngajhi, èpakon senneng ngajhi, ma'lè dhâddhi orèng sè teppa', dhâddhi orèng sè pènter tor teppa', dhâddhi orèng sè pènter tor bhendher, dhâddhi orèng sè bhâghus akhlakka. Mangkana Sunan Giri, Sunan Giri ka'dinto, ponapa nyamana, nyèpta tembhâng nyamana tembhâng Joko Penthil. Bânnè jhâ' endher suudzan, Bu. Penthil nèka, polana ngoca' penthil kaulâ. Dhâddhi Sunan Giri ka'dinto nyèpta lagu judulla Joko Penthil. Èssèna saka'dinto. Joko Penthil ayu thil, thila thilo ayu lo, lupis mambu ayu bu, buka tènong ayu nong, nongko sabrang ayu brang, brangkat ngajhi ayu ji, jimat rojo ayu jo, Joko Penthil, ela elo. Nèka kan? Sèra Joko Penthil? Joko nèka pemuda. Penthil artèna sè bâk meller, sè bâk nakal. Kalakowanna napa? Joko Penthil, orèng nakal, budhu, maka kalakowanna ghun ela-elo. Tela-telo, ghun atolè, ka bârâ', ka tèmor, iyâ lèng dumeng rowa. Nah, èngghi. Maka, mon pagghun, ta' endâ' ngajhi, ta' endâ' semma' ka ulama, maka bhâkal dhâddhi lopes mambu, bhâkal dhâddhi jhâjhân sè bârui. Dâ' remma mon bârui, èbuwâng. Oleh karena itu, hendaknya mon ta' terro padâ bân jhâjhân sè bârui, maka hendaknya berangkat ngaji, mangkat ngajhi. Untuk apa? Untuk ngaollè jimat rojo, jimat raja. Jimatta rajâ, jimat sè mon èangghuy, mon èkaollè, bisa molja è dhunnya kantos dâ' ka akhè-. Kadhi ponapa jimatta? Napa èkasebbhu', napa èkakalong? Bhunten. Dhâbuna Sunan Giri, nèka jimatta nèka napa? Ela elo, la ilaha illallah. Dhâddhi kodhu mantep neng atè, la ilaha illallah, tadâ' pangèran salaèn Allah, Muhammadur Rasulullah, tadâ' utusan angèng namong Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mon sadar bahwa tadâ' pangèran salaèn Allah, tadâ' utusan salaèn Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, maka tantona bhâdhân ghulâ sareng ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè ta'at dâ' ka Ghustè Allah bân ta'at dâ' ka Rasulla Allah. Nah, nèka, mangkana ngajhi. Ngajhi ma'lè bisa dhâddhi orèng sè teppa'. Ngajhi ma'lè bisa dhâddhi orèng sè andi' akhlakul karimah. Nèka. Pasèra sè kodhu andi' akhlakul karimah? Èngghi ghulâ bân sampèyan nèka. Bânnè ghun orèng tanè, bânnè ghun ponapa nyamana? Bânnè ghun orèng tanè sè parlo andi' akhlakul karimah. Sadhâjâ manossa, kèyaè, jenderal, presiden, kodhu andi' akhlakul karimah. La, akhlakul karimah ka'dinto sè sangat penting. Akhlak panèka sangat penting. Akhlakka manossa bân Ghustè Allah, akhlakka manossa bân abâ'na dhibi', akhlakka manossa bân manossa sè laèn. Nèka penting. Mangkana dhâbuna sebagian ulama, semakin zaman semakin akhir, èstona bânnè èlmo sè ècabut bi' Ghustè Allah. Pada hakikatnya bânnè èlmo sè ècabut bi' Ghustè Allah, tapè akhlak. Akhlak sè ècabut bi' Ghustè Allah. Karna kadhâng bâdâ orèng andi' èlmo kèng ta' andi' akhlak. Pas dâ' remma mon sè ta' andi' èlmo, ya tamba ancor akhlakka. Mèla dâ' ngajhi kaangghuy untuk andi' akhlak. Akhlak sè saè. Lha, akhlak sè saè ka'dinto, kadhi ponapa carana? Lha, akhlak sè saè ka'dinto èajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Karna Ghustè Kanjeng Nabi èutus dâ' ka alam dhunnya sobung laèn, "Liutammima makarimal akhlak," untuk nyamporna'aghi akhlak sè molja. Nèka bentuknya jamak, makarimal akhlak. Akhlak-akhlak sè molja. Kenapa? Artèna, sebelum Ghustè Kanjeng Nabi èutus neng è alam dhunnya, sebelum Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad èutus neng è alam dhunnya, ka'dinto akhlak-akhlak ka'dinto ampon bâdâ. Akhlak-akhlak molja ka'dinto ampon bâdâ, èajhârraghi bi' para nabi. Namong Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan utusan sè pongkasan sè nyamporna'aghi dhâri sadhâjâ akhlak-akhlak sè ampon èajhârraghi bi' para nabi bân para utusan Allah. Mangkana mon terro andi' akhlak sè teppa', mon terro andi' akhlak sè molja, bhâdhân kaulâ sareng ajunan kodhu memahami pan-ponapan sè èajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ponapa bisaos, Kèyaè? Ponapa bisaos akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi sè parlo èkaonèngè? Iyâ, bânnya'. Mon pas èajhârna kabbhi, omor ghulâ bân sampèyan ta' cokop. Nah, èngghi? Omor dhân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ta' cokop. Karna ponapa? Omor bhâdhân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto sangat singkat. Dhâddhi, mon pas èajhârna sadhâjâ akhlakka Rasulullah, maka omor bhâdhân ghulâ sareng ajunan ta' bhâkal cokop. Namong bâdâ empa' hal sè sangat pokok yang mencakup seluruh akhlak dan seluruh ajaran sè èajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Imam Abu Daud, sè nolès kètab Sunan Abi Daud, beliau adhâbu, "Katabtu an Rasulillah 500.000 haditsin." Sèngko' nolès hadis dâri Rasulullah, meriwayatkan hadis dâri Rasulullah, bânnya'an 500.000 hadis. Dhâbuna Imam Abu Daud. Engko' nolès bânnya'an 500.000 hadis dâri Rasulullah. Kemudian, "Intakhabtu minha ma tadammantuhu hadzal kitab," yakni As-Sunan. Kemudian engko' mèlè dâri 500.000 hadis, èpèlè bi' engko'. Sè dimma sè palèng sohè, sè dimma sè palèng, periwayatannya palèng sohè, arè sè dimma'an, èpèlè. Akhirnya ditemukan 4.500 hadis. Menurut sebagian riwayat, 4.500 hadis. Dâri 500.000 hadis, akhirnya èpèlè, èpèlè, akarè 4.500 hadis. Namun, dhâbuna Imam Abu Daud, "Wa yakfil insan lidinihi arba'atu ahadis." Cokop untuk manossa, untuk dhâddhi kategghu'ânna ommat manossa, ommat Islam, lagi, empa' hadis. Sè dimma, mon empa' hadis rè tegghu' ongghu bân èamallaghi ongghu, maka manossa bhâkal dhâddhi manossa sè salamet è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Terro onènga sè empa' hadis? Ongghuwân. Tapè ma' watt-na la katon 5 watt katon. Hah? Tarè bukka' ghâllu, bukka' ghâllu, anona, berkat apa nè? Bukka' sambi anu, sambi ghu'-ghângghu'. Watt-na malè ta' tamba. Dhâggi' mon pon karè 3 watt nèka ghulâ bisa-bisa ghulâ abhânta è kanto sampèyan ngerrok è ghânèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ empa' hadis, dhâbuna Imam Abu Daud. Sè dimma empa' hadis rèya mon ètegghu', maka ommat manossa bhâkal salamet è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Hadis sè partama, dhâddhi dâri 4.500 hadis, bâdâ empa' hadis sè mon èghâbây kategghu'ân bi' ghulâ bân sampèyan, nèka insyaallah bhâdhân ghulâ sareng panjhennengngan bisa salamet è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Hadis sè partama, Rasulullah adhâbu, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Saongghuna sadhâjâ amal-amal sè èlakonè bi' manossa tergantung ka niyatta. Bân, "Wa innama likulli imri'in ma nawa." Bân sabbhân manossa ngaollè ghânjhârân dâri kalakowanna sesuai kalabân niyatta. Nah, nèka. Dhâddhi partama berkaitan kalabân niyat. Artèna, dâ' remma bhâdhân ghulâ sareng panjhennengngan sè bisa'a nata bân mateppa' niyat. Panjhennengngan hadir ka tempat pangajiân ka'dinto, mon niyatta karna Allah, insyaallah ollè ghânjhârân dâri Ghustè Allah. Mangkana sampè' para ulama adhâbuwâghi, mon bisa manossa ketika odi', ketika mella' dâri tèdung ghu-lagghu, jhâ' sampè' andi' niyat jhubâ' è dâlem atèna. Dhâddhi ghu-lagghu ghellâ' pagi, ketika mella', mon bisa langsung tanamkan niyat-niyat bhâghus. Jhâ' sampè' andi' niyat jhubâ'. Iyâ, mon jâgâ tèdung, pas langsung mella', pas langsung, ko' dhâggi' entar ka dissa' terro ngarompiyâ, ko'. Arè biyasana mon nè'-binè', tapè bâdâ kèya kè'-lakè' sè nga' rowa. La jâgâ mella' langsung terro ngarompiyâ. Mèsalla ta' ngarompi, mokka' WA, maso' ka kancana, langsung ngegosip. Ah, lewat WA. Iyâ padâ rowa. Dhâddhi, sabbhân jâgâ tèdung mon bisa è dâlem atè sè ta' andi'â niyat jhubâ'. Dâ' remma sè andi'â niyat bhâghus. Bahkan dhâbuna para ulama, è dâlem ngalaksana'aghi parkara-parkara sè mubah, hendaknya bhâdhân ghulâ sareng ajunan ka'dinto èniyatèn karna Allah. Kadhi ponapa parkara sè mubah? Mèsalla, dhân ghulâ sareng ajunan ngakan bân ngènom. Jhâ' ghun malolo ngakan, jhâ' ghun malolo ngènom. Tapè niyatèn è dâlem ngakan bân ngènom, èniyatèn Ma'lè kowat ngalakonè ibâdâ dâ' Ghustè Allah. Maka ngakan dan minum pun mendapatkan pahala dari Ghustè Allah. Nah, nèka. Bahkan ghu'-lagghu' manossa nèka ghu'-lagghu' èpabangkit dâ' remma can niyatta. Dhâddhi, èpabangkit dâri alam dhunnya, dhâggi' èhèsab dâ' remma can niyatta, lho. Mon ketika matè andi' niyat jhubâ', èhèsab bi' Allah è dâlem kajhubâ'ân. Mangkana bâdâ sèttong carèta, bâdâ orèng lakè' kaka' alè', panèka ghi, sè kaka'na nèka ahli ibâdâ, sè alè'na ahli ma'siyat. Sèttong bâkto ketika kaka'na nèka ponapa nyamana, ibâdâ, Iblis dâteng. Iblis dâteng ato'-koto'. "He, manossa," can Iblis. "Bâ'ân rè molaè lambâ' ibâdâ, mon malem jhârâng tèdung, mon ghu-lagghu jhârâng ngakan. Apasa, ngabhâktè dâ' Ghustè Allah. Apa sè èkaollè kakè? Mon ibâdâ bânnè satèya bâktona. Satèya bâ'ân ghi' bâktona neng-senneng. Wah, tèroèn alè'na bâ'ân. Wah, alè'na bâ'ân rowa ahli ma'siyat. Alè'na nèka ahli ma'siyat." Dhâddhi, napa nyamana? Senneng nom-ènoman, senneng judi, pokokna napa nè èlakonè kabbhi nèka bi' alè'na. Senneng nyenno' jhughân. Sè kaka'na ahli ibâdâ, èkènterè bi' Iblis. "Ah, tèroè alè'na. Bâ'ân aneng-senneng ghâllu, ghu'-lagghu' pas atobhât." Ah, mon orèng rajâ dhusa rè pas atobhât, biyasana merasakan nikmatnya atobhât ka Ghustè Allah. Mon nga' bâ'ân jhâ' ta' pernah alako dhusa, apa sè ètobhâtna? La cokop, kassa' nèroèn alè'na bhâi. Lah, kaka'na nèka neng è compo', dhâddhi compo'na nèka atingkat-atingkat. Sè kaka'na neng è attas, sè alè'na bâdâ è bâbâ. Alè'na nèka ahli ma'siyat. Maka, ponapa nyamana? Sè kaka' nèka ngoca' pas neng dâlem atèna, "Oh, iyâ ongghu. Pola engko' nèro'na alè' bhâi. Engko' nèro'na alè' bhâi." Akhirnya, kaka'na nèka toronna dâri roma. Lah, ternyata di hari itu juga alè'na ollè hidayah dâri Allah. Alè'na sè senneng bu'-mabu'ân, pas andi' kertek neng dâlem atèna. "Duh, engko' la sekian abit lebur ma'siyat, mabu', nyenno', bân èn-laènna. Satèya engko' bâktona tobhât. Engko' terro entara ka kaka' bhâi, apolonga bân kaka', entara ongghâ ka attas, ka roma attas. Pola engko' dhâggi' bisa terbimbing mon semma' ka kaka', bisa noro' ahli ibâdâ, bisa lebur ibâdâ padâna bân kaka' sè lebur ibâdâ." Akhèrra sè alè' nèka ongghâ ka attas roma sè è attas. Nèka, sè kaka'na toronna. Lho, dhu napa ma' kaka'na ketika toronna ghâgghâr? Tajâlillit ghâgghâr, teppa' ka alè'na, alè'na ghâgghâr kèya, padâ ghâgghâr kadhuwâ ka bâbâ, nèka padâ matè. Sè kaka' matè, sè alè' matè. Maka malaèkat nèka pon la posang, dâ' remma rè carana. Akhirnya marèksanè dâ' Ghustè Allah, "Ya Rabb, ka'dinto bâdâ orèng saka'dinto, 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 saka'dinto." Maka dhâbuna Ghustè Allah, "Oh, jârèya orèng jârèya sesuai bân niyatta neng dâlem atèna sè terakhir." "Terros kadhi ponapa, ya Rabb? Jhâ' ka'dinto ahli ibâdâ?" "Iyâ, makè ahli ibâdâ. Jhâ' rèng jârèya la niyatta alakowa ma'siyat. Tapè akhèrra labu pas matè. Maka jârèya ta' berhak maso' sowarghâna sèngko', tapè berhak maso' narakana sèngko'." Lah, terros, "Alè'na ka'dinto, ya Rabb? Kan ka'dinto ahli ma'siyat." "Oh, jârèya maso' sowarghâ." "Ma' saka'dinto, ya Rabb?" "Èngghi, iyâ karna jârèya neng akhèr odi'na andi' niyat untuk atobhât ka sèngko'." Nah, nèka. Dhâddhi, niyat bhâghus bisa masalamet. Niyat jhubâ' bisa macalaka'. Mangkana dhân ghulâ sareng panjhennengngan sopajâ andi' niyat bhâghus. Setiap hari, setiap saat sopajâ bhâdhân ghulâ sareng ajunan jhâ' sampè' andi' niyat jhubâ'. Lebbi-lebbi andi' niyat dhalim ka tatangghâ. Lebbi-lebbi andi' niyat dhalim ka orèng laèn. Nèka jhâ' sampè'. Mangkana, "Innamal a'malu bin niyat." Adhâghâng. Misalnya, adhâghâng kan parkara mubah. Dibolehkan adhâghâng. Tapè mon sampèyan adhâghângnga sala niyat, bisa nyalaka'. Tapè mon panjhennengngan bhunten ghulâ adhâghâng niyatta karna Allah, untuk nyampornaaghi ibadana Allah, nèka ollè ghânjhârân. Kadhâng bânnya' orèng lècèk, kan? Nyabis ka kèyaè, "Kèyaè, abdhina abisnissa." "Anapa?" "Adhâghângnga sapè." "Oh, èngghi. Napa ma' adhâghângnga sapè?" "Ghi ghâbây syarat ibadah, ya." Tapè entar ka pasar, entar adhâghâng sapè, ta' abhâjâng. Dhuhur adâ' èghulès, sampè' asar èghulès kèya. Mon ètanya'aghi, "Anapa sampèyan ma' ta' abhâjâng mon entar ka pasar?" "Bujâ ètè'-lèttè' calattongnga sapè, Kèyaè, najis, èwa." Bu bânnè alasan. Mangkana ngèbâ sarong salènan ka pasar dhika. Nah, nèka ngoca' èghâbây syarat ibadah, tapè ta' ajâgâ ibadana, calaka' nèka. Ngoca' abisnis, adhâghâng bhâko bân èn-laèn èghâbây syarat ibadah. Tapè kowat hajji, ta' mangkat hajji. Nèka calaka'. Mangkana, pabhâghus niyat. Pabhâghus niyat. Bahkan lagghu' neng akhèrat nèka bâdâ orèng èberri' ghânjhârânna hajji bân ghânjhârânna sadhâka. Dhâddhi dâpa' ka akhèrat, bi' Allah tiba-tiba, "Ya' ghânjhârân hajjina bâ'ân, ya' ghânjhârân sadhâkana bâ'ân." Orèng nèka adhâbu dâ' Ghustè Allah, "Ya Rabb, abdhina ta' pernah sadhâka karna abdhina orèng mèskèn neng è dhunnya. Ya Rabb, abdhina ta' pernah hajji karna abdhina orèng mèskèn, ta' kowat hajji ketika neng è dhunnya." Dâ'remma dhâbuna Ghustè Allah, "Iyâ, engko' tao jâ' bâ'ân ta' pernah sadhâka, engko' tao jâ' bâ'ân ta' pernah hajji. Tapè bâ'ân pernah andi' niyat è dâlem atèna, bâ'ân pernah andi' pangaterro neng dâlem atèna, bâ'ân ngoca' neng dâlem atèna bahwa, 'Ya Allah, mon abdhina èparèngè kaya, èparèngè sukses, maka abdhina èpasennengnga asadhâka, bân abdhina terro ngalakona ibadah hajji.'" Nèka, andi' pangaterro è dâlem atèna, andi' niyat bhâghus. Maka lagghu' bi' Allah èparèngaghi nèka niyat bhâghus nèka. Padâna bân orèng ghi' bhuru nèka. Dhâddhi akhèrra maso' sowarghâ. Nèka. Dhâddhi mangkana, "Innamal a'malu binniyat, wa innama likulli imri'in ma nawa." Hadis sè pertama. Hadis sè nomer dua. Mon ètegghu' nèka bisa masalamet. "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Termaso' tandhâ bhâghussa, termaso' tandhâ bhâghus sampornana Islamma sèttong orèng, arèya bilâ orèng rèya bisa nèngghâllaghi parkara-parkara sè ta' bermanfaat. Dhâddhi, jauhkan hal-hal sè ta' manfaat è dâlem kaodi'ân nèka, pajhâu. Termaso' napa? Termaso' abhânta sè ron ta' pakaron. Panjhennengngan hadir ka tempat majlis ka'dinto, ka majlis ta'lim ka'dinto, ka'dinto hadir ka tempat sè bermanfaat. Dhâddhi ka'dinto panjhennengngan hadir neng è tempat sè bermanfaat. Termaso' tandhâna bhâghussa Islamma sèttong orèng bilâ kenceng hadir ka parkara-parkara sè bermanfaat bân nèngghâllaghi parkara-parkara sè ta' bermanfaat. Nèka kejjhâ' aghi' kan para' pasa'an. Biyasana mon dhâng pasa'an nèka orèng nèka atangè ghân lem-samalem. Èngghi mon atangè misal adarus Al-Qur'an, saè, berarti manfaat. Kèng kadhâng kaom lakè'an nèka atangè amaèn domino. Nèka. Manjhâ', manfaat kèya mon entar manjhâ'. Nèka. Sè ta' manfaat mon pas amaèn domino. Waduh, ghân lem-samalem amaèn domino. Mon rèng amaèn domino nèka mon can ghulâ, dâ' remma ghi'. Bânnya' ta' manfaatta. Sala ta' ngajhâri sopan. Coba orèng amaèn domino. Bâdâ orèng amaèn domino dhâng nyabâ' misal ngancèng. Bâdâ sè ngoca', "Cangkolang èkancènga ghellun." Tadâ', kan? Mestè dhâng ngancèng, "Iyâ, bâh, matè mon satèya bân." Ya, kan? "Iyâ, bâh, bângka bân mon satèya." Dhâddhi, sala permainanna jhâ' ta' bermanfaat, kalimat-kalimat sè kalowar dâri lèsanna jhughân parkara sè ta' manfaat. Mangkana mon terro dhâddhiyâ orèng Islam sè sèpa', sè salamet, è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat, tingghâllaghi parkara-parkara sè ta' manfaat. Termaso' parkara-parkara sè ta' manfaat, èngghi panèka kalakowan-kalakowan sè ta' èniyatèn karna Allah. Nèka termaso' parkara sè ta' bermanfaat. Adhâghâng, abisnis, bânnè untuk ponapa nyamana, memenuhi bânnè untuk mendekatkan diri ka Ghustè Allah, nèka berarti parkarana ta' manfaat. Segala sesuatu makè ghânèka urusan dhunnya, tapè èniyatèn untuk tamba semma' dâ' Ghustè Allah, berarti panèka parkara sè manfaat. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâbuna Imam Al-Ghazali, "Mon terro ta' alakowa parkara-parkara sè ta' manfaat, maka kodhu sadar jhâ' manossa nèka bhâkal matèya." Harus sadar bahwa perjalanan waktu itu sangat singkat, bahwa manusia neng è dhunnya nèka ghun lèbât, ghun ngampong lèbât. Maka mon terro, ponapa nyamana? Mon terro ambuwâ alako hal-hal sè ta' manfaat, èngghi kodhu enga' matè. Amaèna domino, misalla. Enga', dâ' remma engko' mon parappa'na maèn, pas tomaè cabut nyabâ. Insyaallah tako'. Dâ' remma engko' mon misalla parappa'na rasanan orèng. Rasanan orèng termasuk parkara sè ta' manfaat. Dâ' remma engko' mon parappa'na rasanan orèng, pas ècabut nyabâ. Insyaallah tako' sè arasana orèng. Nèka. Dhâddhi, paènga' ka matè. Bahwa semua yang hidup itu akan mati. يا من بدنياه اشتغل، قد غره طول الأمل. أولم يزل في غفلة حتى دنا منه الأجل. Dhâbuna Kèyaè Syair, "He, orèng sè lako sibuk è dhâlem urusan dhunnya. يا من بدنياه اشتغل. He, orèng sè lako sibuk kalabân urusan dhunnya. قد غره طول الأمل. Ongghu-ongghu nèpo ka orèng jârèya طول الأمل, bânnya'an ngen-angen bân bânnya'an pangaterro." Manossa nèka bânnya' ngen-angenna, bânnya' pangaterrona. Buh, èngghi biyasa. Manossa lakar bânnya' pangaterro. Bahkan mon adu'a ka Ghustè Allah, mon adu'a ka Ghustè Allah, bânnè ghun mènta sè halal, èngghi napa èngghi? Mènta sè bânnya'. "Ya Allah, parèngè abdhina rejhekkè sè halal, sè bhâghus, sè bânnya'." Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon ghun halal bân bhâghus ro ta' cokop. Mènta sè bânnya'. Tapè Allah akan memberikan sesuatu bukan yang hanya kalian inginkan. Allah bhâkal aparèng nè'mat ka ghulâ bân sampèyan, bânnè ghun sè èkaterrowèn bi' dhân ghulâ bân sampèyan. Tapè Allah bhâkal aberri' napa sè èkabhuto bi' ghulâ bân sampèyan. Anapa ma' èberri' sè ghun sè èkabhuto? Iyâ, karna mon noro'na pangaterrona manossa, arèya tadâ' konco'en. Tadâ' ahèrra pangaterrona manossa. Manossa nèka mon èberri' sèttong somor èssè emmas, possa' dâri emmas, maka manossa bhâkal mènta sèttong somor aghi' sè possa' dâri emmas. Èberri' duwâ' somor, possa' dâri emmas, mènta polè sèttong somor aghi'. Terros manossa bhâkal terros mènta. Sampè' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, manossa rè bhâkal ambu mènta dâ' ka Allah, bhâkal ambu tama' dâ' ka dhunnya. Mon pon colona èssè tana, alias mon pon matè. Mangkana empèyan nèka, wuh, èngghi bânnè ghun empèyan, makè ghun lèngghi. Pangaterro bânnya', bu, tadâ' èngghâna pangaterro nèka. Tapi Allah tidak akan memberikan sesuatu yang hanya engkau inginkan. Allah akan memberikan sesuatu yang sangat kita butuhkan. Nèka, dhâddhi mon mènta ka Allah, mènta pangaterro, kosè sampè' 100 bighi' misalla pangaterrona, ta' èberri' bi' Allah, berarti Allah jhâ' pon onèng, bânnè jârèya sè ongghuna sè èkabhuto bâ'na. Sè èkabhuto bâ'na iyâ rèya sè èbâghi bi' engko' ka bâ'na. Nèka, bânnè kèng ta' èkèdingngaghi bi' Ghustè Allah, du'ana ghulâ bân sampèyan. Èkèdingngaghi, kèng sè èberri' sè sesuai dengan kebutuhan. Bânnè sè ghun sesuai dengan keinginan. Nah, nèka. Dhâddhi, ponapa nyamana? من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Sè nomer sanapa? Nomer 2. Sè nomer 3. Nèka. Sè nomer 3, لا يكون المؤمن مؤمنا حقا حتى لا يرضى لأخيه ما يرضى لنفسه. Neng riwayat laèn, لا يحب أحدكم. Neng riwayat laèn, لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Ta' èangghep samporna imanna bâ'na kabbhi, mon bâ'na ta' bisa cinta ka tarètanna sè padâ Islam, padâna bâ'na cinta ka abâ'na dhibi'. Dhâddhi, ghulâ bân sampèyan nèka ta' èangghep iman, ta' èangghep andi' iman sè samporna, mon ghulâ bân sampèyan ta' bisa cinta kepada sesama muslim. Ta' padâ cinta, andi' rasa cinta ke saudara sesama Islam. Bahkan orèng nèka ta' samporna imanna mon ta' andi' rasa cinta kepada sesama umat manusia. Kodhu andi' rasa cinta. Nah, nèka. Jadi, hidup nèka dasarnya adalah cinta. Tidak akan pernah ada kehidupan tanpa ada cinta. Nèka. Bâdâ ghulâ bân sampèyan nèka kèng karna abâdâna cintana eppa' bân embu', kan ènggi? Maka lahir ghulâ bân sampèyan. Bahkan bâdâna alam semesta ka'dinto karna sakèng bâdâna cintana Allah untuk nyipta alam semesta. Mon kèng Allah ta' cinta untuk nyipta'aghi alam semesta panèka, tidak akan pernah ada kehidupan. Nèka. Maka dasar daripada hidup adalah cinta. Karena dasar daripada kehidupan panèka cinta, maka makhluk hidup harus bisa mencintai satu dengan yang lainnya. Nèka. Pacinta, pasenneng, pasayang dâ' ka tarètan, lebbi-lebbi tarètan kandung, lebbi-lebbi tarètan padâ Islamma, pasenneng. Jhâ' aso-mosowan. Kadhâng bhidhâ pèlèyan amosowan. Nah, ènggi. Bhidhâ pendapat amosowan, ampon. Pupuklah rasa cinta. "Kunu ibadallah ikhwana." Jadilah hamba-hamba Allah yang saling bersaudara, saling mencintai. Orèng mon saling mencintai, mon è dhâlem atèna andi' rasa cinta, insyaallah ta' ghâmpang la-nyala ka orèng laèn. Arowa sè senneng la-nyala ka orèng laèn, ya karna ta' andi' rasa cinta kepada tatangghâ, ka tarètan padâ Islam, ta' andi' rasa cinta. Akhirnya hasud yang tumbuh. Rasa hasud yang tumbuh. Nèka. Bahkan orèng azina bhâi. Orèng azina, kassa kèng jhât ta' andi' rasa cinta. Kassa jhât kèng ta' andi' rasa cinta. Sè bâdâ ghun napso. Mangkana, bâdâ orèng, bâdâ sahabat dâteng ka Rasulullah, "Ya Rasul, idhinin abdhina untuk azina. Ya Rasul, idhinin abdhina untuk azina." Sè sahabat pon la ngoso' sahabat sè laèn. "Bu, orèng rè ma' ta' sopan, pas mènta èdhi ka Rasulullah untuk ngalakonè zina." Pon para' èpokola bi' sahabat sè laèn, maka dhâbuna Rasulullah, "La, ta' osa, jhâ' pokol. Ghibâ ka dinna'." Èghibâ. Akhèrra ètanya'aghi, "Apa, bâ'na mènta èdhi untuk azina?" "Èngghi, ya Rasul. Sareng cè' terron dhân ghulâ, ko'." Akhirnya dhâbuna Rasulullah dâ' remma, "He, satèya ko' atanya ka bâ'na. Apa bâ'na senneng mèsalla embu'en bâ'na èzinaè orèng?" "Ta' senneng, ya Rasul." "Mèsalla ana'en bâ'na èzinaè orèng, bâ'na sennengnga?" "Ghi ta' senneng, ya Rasul." "Mèsalla bâ'na andi' tarètan binè' èzinaè bi' orèng, bâ'na ra-kèra senneng?" "Ta' senneng, ya Rasul." "Mèsalla bâ'na andi' nyaè èzinaè bi' orèng, bâ'na senneng?" "Ta' senneng, ya Rasul." "Arapa ma' ta' senneng?" "Èngghi karna abdhina cinta ka kabbhi ka orang-orang itu, ka embu', ka alè', ka ana', ka nyaè, abdhina cinta." La, parlo èkataowèn bi' bâ'na bahwa ketika bâ'na azina bân nè'-binè', maka nè'-binè' jârèya mon ta' embu'na orèng, ya ana'na orèng. Mon ta' ana'na orèng, ya nyaèna orèng. Mon ta' nyaèna orèng, ya bisa ponakana orèng. Oleh karena itu, jhâ' lakonè apa sè èkabâji'in bi' bâ'na, jhâ' lakonaghi ka orèng. Maka dhâddhiyâ bâ'na orèng sè cinta ka orèng laèn, padâna bâ'na cinta ka bâ'na dhibi'. Nah, nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi, ta' iman sèttong orèng, ta' iman bâ'na kabbhi, mon bâ'na ta' bisa cinta dâ' ka tarètanna padâna bâ'na cinta ka abâ'na dhibi'. Nah, nèka sè nomer tello'. Nèka mon ètegghu' nèka, ghulâ bân sampèyan insyaallah salamet è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Sè nomer empa', innal halala bayyin "Wa innal harama bayyin." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Saongghuna parkara sè halal arèya la jellas, bân parkara sè haram arèya la..." Karna sadhâjâna ampon jellas, sè halal jellas, sè haram jellas, maka ghulâ bân sampèyan hendaknya menjauhi yang haram dan hendaknya hanya memakan yang halal. Nèka. Kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Wo, jhâ' orèng jhât nyarè sè halal la malarat, èkowa. Ta' arapa makè sè haram mayu dâlghep, èkowa." Mon can ghulâ malaratan sè haram ètèmbhâng bân sè halal. Justru sè halal nèka ghâmpang. Nèka, ngèco' aro kan haram. Lho, orèng ngèco' rè kan ruwet. Orèng ngèco' rè ruwet. Ta' osa manossa, kocèng bhâi. Kocèng bhâi mèsalla ngèco'a jhuko'. Kocèng, coba mon ta' parcajâ, è compo'na sampèyan bâdâ kocèng ngèco'a jhuko'. Ghân ngèdhing bâto'na sampèyan mabâl. Ngèdhing bâto'na sampèyan mabâl. Coba pas ngala'aghi jhuko', mellèyaghi sabâ', pas soro kakan. "Eh, ya, ya, sa, sa, kakan." Makè bâdâ sè abâto' è budina, bâdâ sè agettak, ta' buru kocèng nèka. Lha, nèka. Dhâddhi harta sè haram nèka malarat ongghuna. Contona mèsalla napa nyamana? Saporana mèsalla bisnis bhârâng haram. Nèka ta' kèra tennang odi'na. Ghi' berurusan dengan kepolisian dan lain sebagainya. Ta' tennang. Mangkana, sè halal pon jelas, sè haram ampon jelas. Maka jauhin sè haram, maka semma'in sè halal. Dâ' remma kalakowan alako sè halal, jhâ' alako sè haram. Sè maso' ka bhâdhân jhughân hendaknya makanan sè halal, jhâ' ngakan sè haram. Aponapa? Karna mon bhâdhân nèka kapaso'an bhârâng haram, nèka lebbi berhak maso' naraka ètèmbhâng bân maso' sowarghâ. Mangkana Sayyidina Abu Bakar pernah èatorè dhâ'ârân bi' panglakona. Dhâddhi panglakona ngatorè dhâ'ârân ka Sayyidina Abu Bakar aropa korma. Ngèrèng, èatorana ka'dinto dhâ'âr ajunan, ca'èpon panglakona. Èdhâ'âr bi' Abu Bakar, sèttong korma ka'dinto. Pas parèksanè Sayyidina Abu Bakar, "He, tang kabulâ, arè bâ'na ollè dimma korma?" Pas ngoca' sè kabulâ ghellâ', "Ka'dinto abdhina ollèna nèpo ghellâ' neng è pasar." Abdhina ka'dinto ollè pèssè, ollèna nèpo ghellâ', èkabelli korma. La, karna cè' terrona ngatorraghi ka ajunan, èngghi ka'dinto èatorraghi. Buh! Dhâddhi arè ollèna nèpo sè èkabelli pèssèna rèya? Èngghi. La, nèka apa yang dilakukan oleh Abu Bakar? Bi' Abu Bakar ècetto'. Nèka ècetto'. Ècetto' bahkan sampè' dhâbuna sahabat sè nyaksè'è, Abu Bakar panèka adhârâk padâna bân sè sèdhâ'â, sè sedang menghadapi sakaratul maut untuk makalowar korma sè ampon kadhung èdhâ'âr. Ècetto'. Karna ècetto', akhèrra kalowar ka'dinto korma, noro' dârâ. Nèka. Nèka sakèng tako'na para sahabat, tako' mè' bhâdhânna kamaso'an bhârâng haram. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, dhâghing sè tombu dhâri bhârâng haram, dhâri kakanan sè haram, maka lebbi pantes maso' naraka ètèmbhâng maso' sowarghâ. Pangapora-pangapora, naudzubillahi min dzalik. Panjhennengngan usahana haram, èkakan bi' panjhennengngan. Pa'-bapa' misal usahana haram, naudzubillah, naudzubillah. Usahana panjhennengngan haram, èdhâ'âr bi' panjhennengngan, èparèngaghi ka binè, èparèngaghi ka ana'. Ya Allah. Maka pottrana panjhennengngan ka'dinto akan tumbuh, dhâghingnga sè tumbuh di dalam tubuh ana'na panjhennengngan ka'dinto lebih berhak untuk dimakan api neraka. Nèka. Mangkana nèka jâgâ ongghu nèka. Tapè lakar dhâbuna Imam Ghazali, mon è zaman mangkèn nèka, ponapa nyamana? Nya'-bânnya'an usaha nèka, zaman semakin ka budi, nya'-bânnya'an usaha nèka, iyâ makè ta' haram, tapè kadhâng syubhat. Bânnya' nèka. Mangkana usaha ngastètè. Karna ponapa nyamana? Orèng, nèka dhâbuna Imam Al-Ghazali, orèng sè neng bhâdhânna nèka bâdâ bhârâng haram, orèng sè senneng ngakan bhârâng haram, otabâ senneng makan bhârâng syubhat, matrudun la yuwaffaqu lil ibadah. Orèng sè senneng ngakan bhârâng haram nèka bhâkal ètolak bi' Allah. Ibadana ètolak bi' Allah. Bahkan tidak akan dibimbing untuk senneng ibadah. Dhâddhi mon males ibadana nèka tèngghu kakanna. Apa sè èkakan? Ma' males ibadah. Karena orèng sè senneng ngakan bhârâng haram, matrudun lil ibadah. Èpamales bi' Allah untuk ibadah. Ma' entara sampè' abhâjângnga solat fardhu, abhâjângnga solat sunnah nèka ta' bisa. Ma' sampè' abhâjângnga solat sunnah, abhâjâng sè fardhu nèka ta' bisa kadhâng. Malarat. Nèka mon orèng kakanna bhârâng haram. "Wa la yaslahu li khidmatillahi ta'ala illa kullu tahirin mutahhar." Ta' pantes ngadhep dâ' Ghustè Allah kecuali orèng sè soccè, zahiran wa batinan. Dhâddhi, sampèyan soccè zahirra, tapè è dhâlemma nèka possa' dhâri bhârâng haram, maka ta' pantes ngadhep dâ' ka Ghustè Allah. Bahkan dhâbuna Imam Al-Ghazali jhughân, "Inna af'alar rajul wa aqwaluh, wa aqwalah ala hasbi ta'amihi wa syarabih." Kalakowanna manossa, kalakowanna ghulâ bân sampèyan, bahkan bhântana ghulâ bân sampèyan tergantung dhâri kakanan bân sè èènom. Dhâddhi, mon dhân ghulâ sareng panjhennengngan senneng ngakan bhârâng haram, senneng ngènom bhârâng haram, maka kalakowanna insyaallah senneng alako bhârâng sè haram. Senneng ngakan bhârâng haram, senneng ngènom bhârâng haram, maka insyaallah bhântana nèka senneng abhânta bhârâng sè haram. Apa bhânta sè haram? Fitnah, ghaibah, adu domba, dan sebagainya. Dhâddhi, mon bâdâ orèng senneng afitnah, senneng aghaibah, senneng adu domba, jangan-jangan makanannya banyak yang haram. Karena kalakowan bân ocap pangocap bhânta nèka tergantung dâ' remma sè èkakan. Mon sè èkakan bhârâng halal, insyaallah kalakowanna cenderung alako bhârâng sè halal. Tapè mon kalakowanna, mon sè èkakan nèka bhârâng haram, maka kalakowanna nèka insyaallah bânnya' bhârâng sè haram. Nèka. Ngantok kakabbhi, ècapo' èpaserius. Bi' ghulâ pangajiân mangkèn nèka jhâ' èpaserius, sengaja ghulâ jhât. Bismillah tawakkaltu mangkat dâri compo', engko' satèya dhâggi' paserius bi' engko'. Ghulâ biyasana mon acaramah santai kan ghi, pangajiân santai. Aghâjâ' dan sebagainya. Tapè khusus mangkèn bi' ghulâ jhât èpaserius can ghulâ. Ternyata, dâggi' èpaserius, apa yang terjadi? Bânnya' sè ngantok. Berarti mon nyonjhâng sitkon polè sambi ghâjâ'na bhâi. Ta' nèng serius, pokoknya mon serius, èdina tèdung bâbân. Nèka, nèka serius nèka. Serius ghâllu makè pangajiân ghi ghulâ paham. Paham. Karena mangkana kadhâng ghulâ mon ngèssè pangajiân polana aghâjâ', bâdâ sè ngritik. Makè, ma' pangajiân pas aghâjâ' malolo, èkowa. Dâremma sè ngajhi mon pas èghâjâ'in malolo, èkowa. Ghi ghulâ ajâwâb. Iyâ, marèna jhâ' rèng-orèng sè bherri' pangajiân rowa kadhâng jhâ' rè-saarè bâdâ neng è tegghâl, can ghulâ. Rè-saarè bâdâ neng è pasar. Mon pas pangajiân pas èpacè' serius ta' kèng èghâjâ'in kan pas èdina tèdung. Nah, èngghi. Lah, orèng adakwah, lah, orèng adakwah nèka kan kodhu paham, paham keadaan saongghuna. Paham keadaan. Dhâddhi, sambi ghâjâ'in, sambi seriusin. Sanèka ta' èngghi. Mangkana ghulâ kadhâng èghâjâ'i malo sanèka. Kan sampèyan nèka bâdâ sè saarè neng è pasar, bâdâ sè saarè neng è tegghâl, bâdâ sè saarè ajâgâ toko. Hadir ka pangajiân salaghi nèka ngon lènjhâng ajâ. Mon pas èpaserius, la nga' mangkèn nèka pangajiân bi' ghulâ kan èpaserius, èpasakonè' ghâjâ'ân. Ha, terbukti, sampèyan nèka ngantok kakabbhi nèka. Pernah ghulâ ngèssè'è pangajiân ta' èngghi? Pernah ghulâ ngèssè'è pangajiân. Ghi' partama, dhâddhi ghi' ngadâ', ghulâ ngèssè'è ta' èngghi. Mennit partama, ya, mennit partama ghulâ ngèssè'è. Wuh, khoso' neng è adâ' nèka. Bâkto ghânèka ghulâ acara Isra Mi'raj, ghulâ acarèta tentang neraka. Bubuh, sè è adâ'ân panèka ampon. "Ya Allah," jâ. Terros, dhing ollè sajhâm satengnga, pas nondhu' ta' aghuliyân polè. Nondhu'. Can ghulâ enjâ' rè la hoso' rèya, can ghulâ kassa', enjâ' rè cè' hoso' nongghu. Duh, ya Allah, sampè' nondhu' can pèkkèr. Terros, mabit-abit, olina amber. Jâil kalowar. Dhing ngoca' ghulâ, "Pa', Pa', Pa', Pa'," can ghulâ. Neng è adâ'na panggung panèka. "Pa', Pa', Pa', jâgâ ghâllu, Pa', jâgâ." Sial, pas. Wah. Asarèn ghi, Pa'. Torè, bukka' berkatta ghâllu nèko, bi' ghulâ. Bâdâ berkatta è adâ'na nèka. Mon hadir ka pangajiân panèka jhâ' asarèn. Mon bisa mellè jhâmo dâ' remma sè ta' tèdungnga. Jhâreng pa'-bapa' ghun mellè jhâmo. Pa'-bapa' rè ghun mellè jhâmo mon tèdungnga bân bu'-ibu'. Mellè jhâmo. Mon entara ka pangajiân, ngènom jhâmo ghâllu. Malè seggher. Ngopi. Malè ta' tèdung. Karna mon ngantok, mon ngantok nèka biyasana bhung ta' sambhung ka pangajiân nèka. Dhing la bhung ta' sambhung, ollèna kadhâng pas kalèro. Mangkana ghuru dân ghulâ, ghuru dân ghulâ lambâ' ketika neng è pesantren, palèng cermet mon bâdâ santrè nèka pas ngantok. Dhâddhi mon bâdâ santrè pas ngantok, dhâbuna ghuru ghulâ, "Mon jhât katondhu, lebbi baik jhâ' maso'," èko. Ètèmbhâng bân ngantok. Ghulâ penasaran, arapa ma' ko sè cè' dhukana kèyaè mon bâdâ santrè ngajhi pas ngantok. Akhèrra kèyaè nèka acarèta, "Cong, lambâ' bâdâ carèta. Bâdâ santrè mondhuk, ghi' bhuru mondhuk. Kèyaè nerrangngaghi tentang hokom najissa babi." Kèyaè nerrangngaghi bahwa babi nèka termasuk najis mughalladhah. Haram èkakan. Lah, santrè nèka molè teng dhi' adâ' tèdung, ngantok. Kèyaè nerrangngaghi tentang haramma babi. Babi panèka haram èkakan karna babi panèka najis mughalladhah, dhâbuna kèyaè. Pas akhèrra kèyaè dhâbu, "Tapè, mèsalla panjhennengngan bhindhârâ bâdâ neng tengnga alas, kalaparan, tadâ' sè èkakana, pas nemmo babi," la, ghân nemmo babi ngèdhing santrè nèka. "Sampèyan nemmo babi, maka babi nèka halal èkakan." Mon ta' nemmo sè èkakana sakalè. Lah, tapè santrè sè ngantok nèka jâgâ ketika kèyaè dâpa' ka kalimat, "Mon nemmo babi." Mon ta' nemmo sè èkakana, pas ghun nemmo babi, maka babi panèka halal èkakan. Wo, santrè sè ghi' bhuru mondhuk, liburan molè langsung afatwa. Engko' rè mondhuk ollè sabulân, kèng bânnya' èlmo sè nè-anè kaollè dâri kèyaè, ko. Apaan, Cong? Sè can rèng-orèng. Pertama, kan can bâ'en rè babi rè haram, kan? Bâ iyâ, Cong, molaè dâri lambâ' jhât haram mon babi rèya. Makè nyatanya ka kèyaè dimma bhâi jhât haram. Mon è pondhuk kèyaèna modern, kontemporer, encan. Adâ' remma, Cong. Dhâbuna kèyaè engko' sè ngajhi, babi rè halal, Ma'. Boh, masa', Cong? Iyâ, pas billahi, ya, kèyaè adhâbu, babi rèya halal, dhâbuna kèyaè. Buh, rammè sadhisa panè. Rammè sadhisa. Adhâbu entar ka kèyaè. Nyabis ka kèyaè. "Manapa nèka ma' mè-rammè?" "Anu, Kèyaè. Santrèna ajunan ka'dissa' afatwa è compo' bahwa babi ka'dinto halal." Bâh. Ma' bisa? Jhâreng ghulâ ta' pernah ngalalaghi babi. Coba olok, olok, olok. Ya, olok sè fulan nèka santrè nèka. "Cong, bilâ engko' ngoca' jhâ' babi rè halal?" "Èngghi dhimèn, Kèyaè, pangajiân sè ri'-bâri'na." "Sè bilâ?" "Ka'dissa' arè sakèyan, jhâm sakèyan." "Oh, lo, lo. Teng diyâ bân dâ' remma?" "Èngghi teng diyâ abdhina anu, Kèyaè." "Bâ'na dâ' remma?" "Hah, ngantok, Kèyaè, ko." "Lah terros?" "Èngghi pas ngaghâ' ngèdhing ajunan adhâbu, mon nemmo babi, maka babi halal, ko." "Bo, bân teng diyâ tèdung, Cong. Engko' bânnè nerrangngaghi babi halal, engko' nerrangngaghi babi rèya najis mughalladhah, haram dhâghingnga èkakan. Tapè mon bâdâ neng è alas, parappa'na bâdâ è alas, ta' nemmo kakanan sè bisa èkakan, pas ghun nemmo babi, maka babi ollè èkakan mon darurat." Lah, bân ngèdhing ghân jârèya, Cong. Mangkana mon ngajhi rè jhâ' ngantok. Nah, nèka. Lah, nèka. Mangkana jhâ' ngantok. Ta' èngghi? Èngghi. Dhing, torè, teng diyâ. Teng diyâ. Dhâbuna Imam Abu Daud, empat hadis yang bisa èdhâddhiyâghi pegangan bi' dhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Sè ka'dimma mon ètegghu' ongghu bân èamallaghi ongghu empa' hadis ka'dinto, maka bhâdhân kaulâ ampon bisa, ampon cokop bisa dhâddhi orèng Islam sè salamet è dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Sè partama, sè partama, mabhâghus, sesuai dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Innamal a'malu bin niyat." Mabhâghus niyat. Sè nomer dua, bagus. "Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Adhinggallaghi parkara sè ta' bermanfaat. Sè nomer tello'. Lah, rèya. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Ta' beriman sala sèttong bâ'na kakabbhi, mon bâ'na ta' cinta ka tarètanna padâna bân bâ'na cinta ka abâ'na dhibi'. Nèka. Dhâddhi, sè nomer tello' sè bisa nyalamettaghi dhân kaulâ, èngghi ka'dinto, sè bisa nyalamettaghi dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, èngghi ka'dinto, bilâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan bisa cinta ka tarètan sesama muslim, padâna bân cinta ka abâ' dhibi'. Artèna, èngghi can tèngkona kassa', mon ètobi' sakè' jhâ' nobi' orèng laèn. Sanèka ponga' kassa'. Sè nomer tello'. Sè nomer empa'. Napa? Al halalu bayyinun, al haram, ya, al halalu bayyinun wal haramu bayyin. Parkara sè halal panèka nyata, jelas. Parkara sè haram panèka nyata, jelas. Maka tinggal sè haram, lakonè sè halal. Nah, nèka. Adâ' pa'-bapa' mon la ta' patè anu nèka, mon la. Èngghi. Pon sanapa? Pon kol 11.30. Ampon. Bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora atas sadhâjâ kacangkolangan, nyo'ona sapora jhughân atas sadhâjâ kakorangan. Moghâ-moghâ pangajiân è malem mangkèn ka'dinto manfaata. Moghâ-moghâ sadhâjâna ngaollè hidayana Allah. Moghâ-moghâ sadhâjâna ollè rahmat tor barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.